Khoroksa siklani mangkwthwi nugwi kwmango kwlaikha nukhungni bororok. Patimung wngkha Jirania Uttor Joynagar amchaini rel chakao kwlaiwi thwikha Obiram Debbarma, umor 35 ni khoroksa borok. Bini nok Mandai thana bai khopjak West Soigoria amchaio. Bini obo hai khe thwimani, bo sak sak da thwikha eba kebo bai da bwtharjakha, abo tabukbo kaham khe sawi manya kho. Chuwak jua tei ganja rok bai kubulwi tongma bai amchaini lukurok tongwi manya wngwi police naimwthangrokni mwktwrwi swbaiwi bodol bodol khe thanao thanglaina nangkha bwrwi bodolo. O patimung patikha Sonamura amchaio. Phensedyl no khobwi romjakha Baijalbari ni khoroksa sikla. Cha salni sarigo huijak koktwmani bisingtwi Baijalbari phari thanani police bai scooty no khobwi khoroksa sikla bo romjakha. O siklani thani kwbangma Phensedyl bo haino romwi mankha police naimwthangrok. O siklani mung Dilip Barman hwnwi sakha police. Bini nok Khowai Prohor amchaio. Bini mungwi NDPS dara mamla bo khlaijakha. O sikla 10323 ni khoroksa rwng phwrwngnai bo hwnwi sawi khwnarikha police naimwthang. Kwdwk salni yagulo kokti salo Agartala Press Club ni bwkhaktwi songchajakha Annual Sport Competition. Phungni damchuku wngwi soti 33 mani jorao o thwngmung chengwi rwjakha. O Annual Sport Competition o chwrairokni bagwi tongo spoon race, shuttle run, target the ball, spot kick akorok. Rwngrem 7 ni simi rwngrem 12 o pori tongnai rwng swrwngnairokni bagwi tongo skipping, stone race, hit the stump akorok. Okrarokni bagwi tongo musical chair, tug of war, tip porani, patil bhanga, musical ball no karwi tei dal bidal thwngmungrok. O salo koktwma thumnairokni bwskango Agartala Press Club ni Secretary Ramakanto De o Annual Sport Competition no twiwi kok saka. Tini Longtrai Valley ni Karamchara Town Hall o Dhalai District Committee Tipra Employees Federation ni bwkhaktwi Felicitation Program MLA no lamsokmani panda khlaijakha. O panda o thangwi manjakha MLA Paul Dangsu, Dhalai District Tipra Employee Federation ni Topon Sangma, 49 Chawmanu MDC Hongso Kumar Tripura, Dhalai District Tipra Motha President Ratish Debbarma, Dhalai Zonal Chairman Premlal Molsom akosong. Dhalai hangkorni Komolpur Durga Chomoni ni Bamunchora amchaio samlalai khongnwi nukhungni bororok jaga seklai walailaikha bwta buphayungni buchusongni busukrok. Koktwmao saimankha sak dukhu manai Khorendro Debbarma, umor 46, thangnai horni dam 13 mani jorao bo bini nogo mai chawi tongmani jorao achomsa bini buchu kotorni khorokbwrwi busukrok miliwi Kholendro Debbarmano butok khlaimani bai hao kwlai thangkha Kholendro Debbarma. Yagulo bono Dhalai hangkorni Komolpur sakham nogo twlangjakha. Bunairokni mung wngkha Monilal Debbarma, Poltu Debbarma, Milon Debbarma, Nishi Babu Debbarma. Sak dukhu manai Kholendro Debbarma tabuk Dhalai hangkorni Kulai sakham nogo sak naijak tongo hinwi koktwmao saimankha.